Da vas še enkrat lepo pozdravim in naj predstavim vse predstavnike srpskih in slovenskih društev, ki so nocoj z nami. In naj povem, da je ta projekt, ki ga nocoj izvajamo, podprt strani Javnega sklada za kulturne dejavnosti. Še enkrat se vsem prav lepo zahvaljujemo. Naš narod bez pesme kao da nije mogao ništa. Bez pesme je praznina u srcu i duši. Pesma nas prati od rođenja i tokom života i hteli ne hteli ne možemo bez nje. Pa tako ni večerašnji program neće proći bez pesme. Ženska pevačka grupa našeg društva provešće vas pesmom kroz različite krajeve prostora gdje je živeo srpski živalj. Kako pesme ne bi bile samo pevane, naši recitatori odabrali su nekoliko divnih pesama naših srpskih pesnika. Uživajte u narednim minutima. Smrt majke Jugovića. Mili Bože, čuda velikoga, kad se sleže na Kosovu vojska, u toj vojsci 9 Jugovića i 10 star Jug Bogdane. Boga moli Jugovića majka, da joj Bog da oči sokolove i bijela krila labudova, da odleti na Kosovo ravno i da vidi 9 Jugovića i 10 starog Jug Bogdana. Što molila, Boga domolila. Bog joj dao oči sokolove i bijela krila labudova, pa odlete na Kosovo ravno, mrtvih nađe 9 Jugovića i 10 starog Jug Bogdana. Više njih 9 bojnih koplja, na kopljima 9 sokolova, oko koplja 9 dobrih konja, a pored njih 9 ljutih lava. Tad zavrišta 9 dobrih konja i zalaja 9 ljutih lava i zaklikta 9 sokolova. Ali tu majka tvrda srca bila, da od srca suze ne pustila. Već uzima 9 dobrih konja i uzima 9 ljutih lava i uzima 9 sokolova, pa se vrati dvoru bijelome. Daleko je snahe ugledale, malo bliže pred nju i šetale. Zakukalo 9 sirotica, zakukalo 9 udovica, zavrištalo 9 dobrih konja, zalajalo 9 ljutih pasa, zakliktalo 9 sokolova. I tu majka tvrda srca bila, da od srca suze ne pustila. Kad je bilo noći u ponoći, al zavrišta Damjanov Zelenko, pita majka Damjanovu Ljubu: snaho moja, Ljubo Damjanova, što no vrišti Damjanov Zelenko, ili je gladan pšenice bijelice, ili je žedan vode sa Zvečana? Progovara Ljuba Damjanova: sve krvice, majko Damjanova, niti je gladan pšenice bijelice, niti je žedan vode sa Zvečana, već je njega Damjan naučio do ponoći sitnu zob zobati, od ponoći drum putovati. Pa on žali svoga gospodara, što ga nije na sebi donio. I tu majka tvrda srca bila, da od srca suze ne pustila. Kad ujutru danak osvanuo, doleteše 2 vrana gavrana, krvavih krila do ramena i krvavih nogu do koljena. Oni nose ruku od junaka i na ruci bulma pozlačena, bacaju je u krioce majci. Uze ruku Jugovića majka, okretala, prevrtala s njome, pa doziva Ljubu Damjanovu: snaho moja, Ljubo Damjanova, bil poznala čije je ovo ruka? Progovara Ljuba Damjanova: sve krvice, majko Damjanova, ovo je ruka našega Damjana, jer a Burmu ja poznajem, majko, Burma sa mnom na vjenčanju bila. Uze majka ruku Damjanovu, okretala, prevrtala s njome, pa je ruci tiho besedila:
Moja ruko, zelena jabuko, gdje si rasla, gdje si istrgnuta, a rasla si na krivovcu mome, istrgnuta na Kosovu ravnom. Nadula se Jugovića majka, nadula se pa se i raspade, za svoje 9 Jugovića i 10. starim Jug Bogdanom. Ivan Goran Kovačić, moj grob, u planini Mrkoj, nek mi bude hum, nad njim urli kvuka, crni grana šum, ljeti vječni vihor, zimi visok snijeg, muku moje rake, nedostupan bijeg. Visoko nek stoji, ko oblak i tron, da ne dopre do njeg niskog tornja zvon, da ne dopre do njeg pokajnički glas, strah obraćenika, molitve za spas. Neka šikne travom u strnovit grm, besput da je do njeg neprobojan strm. Nitko da ne dođe do prijatelj drag i kada se vrati, nek poravna trag. Strepnja. Ne, nemoj mi prići. Hoću izdaleka da volim i želim tvoja oka dva, jer sreća je lepa samo dok se čeka, dok od sebe samo nagoveštaj da. Ne, nemoj mi prići. Ima više draži ova slatka strepnja, čekanje i strah. Sve je mnogo lepše do onda dok se traži, o čemu se samo tek po slutnji zna. Ne, nemoj mi prići. Na šta to i čemu? Izdaleka samo sve ko zvezda sja. Izdaleka samo divimo se svemu. Ne, neka mi ne priđu tvoja oka dva. Slavica Erić, pesma o šljivi. Šljiva na pragu moje rodne kuće, na njoj dve ptice, suton i stanuće. To grubo stablo s nežnim nebom krune, pod kojim bukova stronoščica trune, nekad crno golo, nekad sve u cvetu, prati me svuda po belome svetu. Šljiva ko devojka raspletenili kika stoji s krčagom na vrhu čuvika. Šljiva pred kućom zimzelena slika, šljiva na grobu,
mjesto spomenika. Šljiva na bregu, šljiva u dolini, šljivov cvet po celoj mojoj otadbini. Pod šljivom tepih tople ladovine, gdje listamo dane ko stare novine. Pod šljivom sofra, venjeri postelja, slaba svadba opelo i sveta nedelja. Pod šljivom sekira, razboj kolevka, na šljivi gnezdo još od pamtiveka. Šljiva ko nevesta raspletenih kika stoji u venčanici na vrhu čuvika. Šljiva pred kućom, domaćinska slika, šljiva na grobu mjesto spomenika. Šljiva čuvarkuća đerdanom plodova i bezbrojnim prstenjem godova. Putniše što ideš iz daljine sive, zapamti ovu poslovicu prostu. Kuća pred kojom ne cvetaju šljive, ne nada se više ni suncu, ni gostu. U Srbiji zemlji voćnjaka i njiva, sve više avlija i basta bez šljiva. Šljivo što širi, što granje zvezdano, nad ljudskom dušom najvećim bezdanom. Ti si nam i lek, i piće, i hrana, od prvoga jutra do posljednjeg dana. Šljiva kao majka raspletenih kika stoji s punom kotaricom na vrhu čuvika. Šljiva pred kućom, porodična slika, šljiva na grobu, mjesto spomenika. Šljiva šumadinka u narodnoj nošnji, s rojima zvezda i ptica u krošnji. Aleksa Šantić, ostajte ovdje. Ostajte ovdje, sunce tuđeg neba neće vas grijat ko što ovo grije. Grki su tamo zalogaj hljeba, gdje svoga nema i gdje brata nije. Od svoje majke ko će naći bolju? A majka vaša, zemlja vam je ova. Bacite pogled po kršu i polju, svuda su groblja vaših pradjedova. Za ovu zemlju oni bijehu divi, uzori svijetli što je brani znaše. U ovoj zemlji ostanite i vi i za nju dajte vrelo krvi vaše. Ko pusta grana, kad jesenja krila trgnuje listje i pokose ledom, bez vas bi majka domovina bila, a majka plače za svojim čedom. Ne dajte suzi da joj soka leti, vratite se njojzi u nagluće sveta, živite zato da možete mrijeti na njenom polju gdje vas slava sreta. Ovdje vas svako pozna i voli, a tamo nitko poznati vas neće. Bolji su svoji i krševi goli, no cvjetna polja kud se tuđim kreće. Ovdje vam svako brasku ruku steže, u tuđem svijetu za vas pelin cveta. Za ove krše sve vas veže, ime i jezik, bratstvo i krv sveta. Ostajte ovdje, sunce tuđeg neba neće vas grivat kao što ovo grije. Grki su tamo zalogaj hljeba, gdje svoga nema i gdje brata nije. Letući, oj,
Đura Jakšić i Evropa. Tebi da pevam, tebi tiranko, a duh mi gori otrov i gnev. Uvreda tvoji žaoci jetki, potpaljuju mi plemenit spev. Milionima narodi pište, milion grudi prosipa krv, milionima pale kućište, milion ljudi gmiže kod crv. I milioni dolaze smerno i Evropi gordoj na hodni sud. Ne može više. Raja ne može snositi jaram, mučiti trud. Tiran nas gazi, sramoti žene, useva naših otima plod. Presudi, smerna, da li život može u takvom igu nesrećni rod. Izginut ćemo, pa izginite, podsmijeha tvoga gordi je zbor. I ginut ćemo, ginuti slavno, ili mačem preseći Gordijev čvor. Izginut ćemo, ali slobodni, jer Srbin neće da bude rob. Tamo daleko, na svetom groblju, potražit ćemo život ili grob. Jovan Dučić, pesma. Moji dobri rode, svi su lagali, i tvoj su vidi sad pomračili. Za svojom srećom samo tragali, ispuda krali i sve plačili. I mesto mlijeka krv su sisali, u stradanjima tvojim dugima, tvoje su svetlo ime brisali, da ne znaš ko si među drugima. S ubicama su crkve stvarali i s izdajnikom gornje tvrđave u zakletvi te svakoj varali, na vodi digli moste rđave. Na zgarištu ti drže govore, na gubilištu podlo piruju, na bunjištima sade lovore i mrtve uče sada miruju. Moj dobri rode spišno rđavi, vapaj tvoj ne čuju što tuguje, izdajnik i sad još u tvrđavi, s ubicom žrtva sada druguje. Lovan je rode most na provali, svud su pričest otrov stavili, s lupežom sve su novce kovali, s krivokletnikom zavet pravili. Ostoja Šobot iz Srpskog kulturnog društva Petar Kočić iz Kranja jedan je od retkih koji se ozbiljno upustio u srpsku književnost. Poznat je po tome jer u svojim delima koristi obično jezik i govor svoga kraja i to onaj narodni, jednostavan i prost, kao što su i ljudi koje opisuje u svojim knjigama. Večeras je odabrao da vam predstavi deo svoga romana Svjetla u tami, pa ga molim da nam se pridruži. Dobro večer i sa moje strane, hvala što ste me pozvali. Niti može pjesma bez knjige, niti knjiga bez pjesme. Ja se bavim, tako reći, od kad znam za sebe, sa pisanjem, pa sam tako počeo da pišem i ovo mi je već drugi roman, i treći je na putu i tako dalje, uvijek nešto se piše, ali da ne duljim, knjigu ne mogu svu pročitati jer ne je interesantno, pa ću samo kratki pasus pročitati da vas zainteresujem o čemu se približno tu radi.
Svjetla u tami, recenzent je napisao da je ova knjiga uglavnom ljubav. I zaista jeste, ljubav prevladuje. Pa ću vam pročitati samo kratak dio između dva ljubavnika. Vjerujem ti, Nenade moj mili, osjećam da me iskreno voliš, samo se pomalo u dnu duše pribojavam. Zato te molim, pametni moj, da mi objasniš čime sam ja to zaradila. Ja sam završila samo 4 razreda osnovne škole, a ti mnogo visoke škole. Ti pričaš kulturno, a ja poseljački. Bojim se da ću te obrukati kad budemo izlazili među narod. Mnogo bi mi bilo sramota da ti neko u tvom kulturnom društvu pribaci da si uzo glupavu seljanku. Kako ću se snaći u tvom visokom društvu? Kako je drugačije mogao nego da je gleda sa oduševljenjem? Naprosto je morao predahnuti diveći joj se. Ispružio je ruku i obe njene šake stavili u svoj dlan. Sa drugom rukom joj je lagano milovao njene nježne ruke i zaljubljeno joj se smiješio. Milice moja draga, ti si moju ljubav zaslužila sa mnogo čime. Kako si rekla lijepim narodskim jezikom, završio sam mnogo visoke škole, pa sada očekuješ od mene da ti objasnim čime si to zaslužila moju ljubav. To isto bih mogao i ja tebe pitati. Svi naučnici ovoga svijeta i mnogobrojni intelektualci ne mogu dati pravu definiciju ljubavi. Školovani ljudi zaista mnogo šta znaju, ali objasniti jednostavnim riječima šta je to ljubav muškarca i žene veoma je teško. Ljubav se ne može naučiti u školama, to su subjektivna osjećanja i svako ih doživljava i izražava na svoj način. Bog je stvorio čovjeka i podario mu ljubav. Taj Božji dar je u stvari Bog u čovjeku, to je spoj Boga i čovjeka. Svi oni koji su bliski Bogu puni su ljubavi u sebi. Takve osobe su sposobne i davati i primati iskrenu ljubav. Za takve osobe intelektualci kažemo da su čiste i prirodne. Sve te osobine ti posjeduješ, mila moja. Ti si prirodna i čista, draga moja, kao izvorska voda. Eto, milice, to je samo mali djelić onoga što je u tebi i sa čime si zaslužila moju iskrenu ljubav. Slušala ga je nijemo s dječjom naivnošću i radoznalošću. Njene lijepe oči su bile širom otvorene, bez jednog treptaja, a usne blago otvorene. Toliko je bila zanesena njegovim razlaganjem, te je sasvim nepokretno sjedila i slušala ga. Kada je svoje objašnjenje priveo kraju, uzdahnula je i prozborila. Bog me ubio, Nenade, ako sam išta od toga razumjela. Dragi Bože, kako li lijepo pričaš. Od svega što si rekao, najbolje sam razumjela da je Bog s nama. Nas ostaje ne samo da piše, on ima smisao da se približi svim ljudima. Njegov prvi roman, Ples paklenoga anđela, je zaista također jedan roman koji je obuhvatio savremenu srpsku istoriju i savremena događanja iz kraja prošloga vijeka. U ovom romanu, kao što reče poznati srpski književnik Ranko Pavlović, koji je bio recenzent toga romana, ostaje na jedan vrlo vješt, premetljiv način, približava se ljudima, oživljava sve te plemenite običaje ljudi, duhovne, istorijske, ljudsko dostojanstvo, odnos do bližnjega, čuvanje domovine,
I u ovoj knjizi također se to sve provlači. Ovi događaji su negdje otprilike u vrijeme kad su se ljudi vozili čirom i prvim lokomotivama, dosta u zapražnim kolima, mnogi u fići, znači neki 60-70 godina nazad događaji odvijaju se. Centar je Bosanska Krajina, Podgrimeč, a raspleta se roman i priča u Beogradu. To vrijedi pročitati, inače Ostoja se bavi pisanom riječi, on u Savezu srpskih društava i srpskim društvima, posebno u našim listovima, daje veliki doprinos svojim prilozima, bavi se proučavanjem srpske istorije i svih događanja i s time daje ujedno i poruku. Ta poruka je važna i za nas u Sloveniji, za jednu dijasporu, da bi na taj način očuvali svoju kulturu, svoj jezik, i Ostoja između 20-ak srpskih književnika koji u Sloveniji pišu na srpskom jeziku dao veliki doprinos tome i daje i u buduće, i sa srpskim književnicima također posjećuju se Srbija, Bosna i Hercegovina, Hrvatska, i ugošćavamo također poznate srpske književnike, tako da doprinosi ovakvi pojedinci doprinose da naša kultura i prepoznatljivost, a i ujedno i participacija u slovenskom kulturnom i sveobuhvatnom prostoru doprinosi da se pravo lice u tome pokaže. Večeras možete imati priliku poslije ovoga da i tu knjigu dobijete u ruke, da uzmete, mislim da je cijena simbolična, i da ujedno sa autorom neku besjedu popričate. Ostoji čestitamo, evo ja poznajem njegove prilike, način djelovanja, čak i dušu, i treći roman je također u završnoj fazi. Hvala Ostoji i hvala vama koji ste odvojili vrijeme i ovom društvu ovdje, našim prijateljima sa kojima sarađujemo, društvo Petar Korčić iz Kranja i Sava iz Hrastnika. Hvala vam i uspjeha novom. Sreća. Ne merim više vremena sate, ni po sunčevom vrelom hodu. Dan mi je kad njegove se oči vrate, a noć kad od mene ponovo odu.
Ne merim sreću smehom, ni time da li je moja čežnja od njegove jača. Sreća je meni kad bolno ćutim s njime i kad nam srca biju ritmom plača. Nije mi žao što će života vode odneti i kaplju moga življenja. Sad neka mladost i sve neka ode. On je stao kraj mene pun divljenja. Vladislav Petković Dis, Naši dani. Pesma je inače napisana 1903. godine. Razvilo se crno vreme opadanja. Nabujao sjam i razvrat i poroci. Podigo se truli zadah propadanja. Umrli su svi heroji i proroci. Progledane sve jazbine i kanali. Na visoko podigli se sutereni, svi podvukli, svi prokleti i svi mali, postali su danas naši suvereni. Pokradeni svi hramovi i čivoti, ismejane sve vrline i poštenje, poniženi svi grobovi i životi, ukajano i opelo i krštenje. Zakovana 5 vekovna zvona bune, pobegao duh jedinstva i Bog rata. Obesli smo sve praznike i tribune. Gojimo se od grehova i od blata. Od pandura stvorili smo velikaše. Dostojanstva podeliše idioti. Lopovi nam izrađuju bogataše. Mračne duše nadvaše se patrioti. Svoju mudrost rastoči smo na izbore, svoju hrabrost na podele i obede. Budućnosti zatrova smo sve izvore, a poraže proglasi smo za pobede. Mesto svetle istorije i grobova, vaskrsli smo sve pigmeje i repove. Od nesretne braće naše, od robova, zatvori smo svoje oči i džepove. Ostala nam još prašina na hartiji ko jedina uspomena na divove. Sad svu slavu pronađo smo u partiji. Pir poruke dohvatio sve sinove. Pod sramotom živi naše pokolenje. Ne šiju se protesti ni jauci. Pod sramotom živi i naše javno mnenje, naraštaji koji sišu ko pauci. Pomračina zahvatila naše dane, ne vidi se naša jadna zemlja huda, ali kad požar poduhvati na sve strane, kuda ćemo, Gospodo, od svetlosti i od suda? Pomračina zahvatila naše dane. Zamoljavam sve naše recitatore da mi se pridruže ovdje na sceni večeras. Bio je ovo naš mali, ali od srca i pun ljubavi, da kažemo, početak ponovnog rada posle stagniranja pandemije. Za sve što su nam naši preci ostavili, odužit ćemo se tako, ako budemo čuvali uspomenu na njih, tako što ćemo kroz naš divni srpski jezik prenositi kulturu srpskog naroda. U mlađem rodu usaditi bar deo vrednosti o ljudima o kojima smo mi večeras govorili. Še enkrat se prav lepo zahvaljujem vsem slovenskim in srpskim predstavnikom kulturnih društev, hvala gospe podžupanji, ki je bila nocoj z nami, in hvala vsem vam. Hvala učesnicima u programu, a vama na posjeti. Do sljedećeg druženja, živjeli!